бераш Ӏамадар кхин а дара. تعويدهم بالنطق على كلمة التوحيد. Уьш марзбар, уьш Ӏамабар бераш Дела цхьаъ вар тӀехь. Таханлерчу дийнахьа дас-нанас берашка и зӀаьнаш дӀа а лой, эцу чохь хьашт мел доцу хӀумане хьоьжуьйтуш, иштта кхидӀа а галдохуш шайн бераш. Юха шайга ца елча, и зӀе уьш боьлху, тӀаккха уьш ца боьлхуьйтург дӀало наноша. ТӀаккха уьш Ӏад Ӏийчхьана, уьш эцу чу хьоьжуш, чу хьоьжуш хӀуъа елахь. Иза нийса дац, и бераш шайн талхош ду цу дас-нанас. Цара яам ца юуш, ца молуш, цу чу хьоьжуш Ӏа уьш даиман. Иза дас-нанас шен бер талхадар ду. Дас-нанас шен беранна Ӏамо дезаш дерг хӀун ду? Дела цхьаъ вар. Дукхахболу Ӏеламнах а хьалххилларш а шайн наношкара Ӏемма ду. Уьш ша, масала, 7, 8, 10 шо долчу хенахьа Къуръан дагахь хууш хилар и бераш. Еша, язъя хаале хьалха царна Къуръан дагахь хаар. И муха хаара хьуна аьлча, иза наноша дешара, цу бераша схьалацара. Кегий болуш цара атта хӀума схьалоцу, схьалаьцнарг диц а ца ло. Цу кепара царна Къуръан дагахь хууш хилар. Цхьа Ӏелам стагга 6 шо кхаьчча хенахь Къуръан дагахь хууш хилла. Хьуна муха хиъна аьлча, нанас даиман доьшуш Ӏемира аьлла. Амма таханлера наной а, дукхах берш а, и зӀаьнаш дӀало цара шайн берошка, уьш дӀатийчхьана. Цу чу хьашт мел доцург бен, пайда мел боцург эшарш, иштта кхидӀа бен ца хуьлу. Цу кепара шайн бераш а бусалба динах гена а доху, керста амалшка дерза а доьрзуьйту. تلقينهم بعض الأذكار المختصرة كالبسملة عند الطعام والحمد لله بعده. Иштта бераш доӀанаш Ӏамадар а, яам юучу хенахь хӀун ала деза, яам йиъна ваьлча хӀун ала деза, чу волуш, ара волуш, иштта бисмал Ӏамадар, аттахь Ӏамадар, иштта кхидолу хӀуманаш а бусалба динехь долу, уьш Ӏамадар. Даиман бусалба динехь долу хӀума Ӏамо деза царна, цхьа зӀаьнаш чу, кхечу хӀуманаш чу эрна хьоьжуьйтуш, хан ца йоуьйтуш. أن يحببهم إلى فعل الصلاة ويجعلهم بجنانبه عند صلاته النافلة بالمنزل. Таханлерчу дийнахь дас-нанас хӀун до, бер ламазна хьала ца гӀаттадо. ХӀан, Ӏад дитахьа, жима вара иза-м, дийр дара цо иза-м бохуш. Къа ду цуьнан бохуш. Къа муха леа цу иза ламаз дан Ӏама ца дар ду. Беран хӀумма а хир дац, шен хьала а гӀаьттина, цо ламаз дар. Ламаз дина юха дӀадиза шен наб ягӀахь. Къаьсттина беранна 7 шо кхаьччул тӀаьхьа шен хен Ӏуьйра, делкъа, иштта пхьуьйра ламаз дайта деза шен хен. 7 шо кхаьчна долу бер и дижина дита мегар дац. Иза хьалагӀатто деза, шен хен дӀадижийта деза иза ламазан хьалагӀаттийтархьама. Мегар дац 12 даллалц, сахьт даллалц и доладелла лелийта. 9 даьлча, 10 даьлча и бер дӀадижийта, Ӏуьйра ламазан хьалагӀаттийта хьалххе. Гуттар а дика 8 даьлча дӀадижар ду иза. Цу кепара ламаз марз до цо цунна. Ламаз доьзийта цо цунна. И хӀунда до дуьйцу цо. Цуьнан маьӀна хӀун ду цу дас-нанас. Аьлча до цхьа мультфильмаш ца юьйцуша, ламаз дуьйцур ду цо цунна. Дела вуьйцур ву цо цунна. Элча вуьйцур ву цо цунна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта юханехь кхидӀа, كقصص الأنبياء وأخبار الصحابة، كل ذلك بأسهل أسلوب. Пайхамарш буьйцур бу цо царна, дас-нанас. Пайхамарх лаьцна, Ӏалайхимуссалату вассалам, дийцарш. Иштта сахьабашах лаьцна, радияллаху Ӏанхум, дийцарш. Амма таханлерчу дийнахь берашна керстанех, буьрканах ловш берш, кхидӀа берш, уьш бевза царна, кинош чохь берш. Амма ца бевза царна пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, ца бевза царна сахьабаш, радияллаху Ӏанхум. ХӀунда цу дас-нанас ца Ӏамабо дера. Царна уьш бовза безар муьлхачу хенахь хилла, тӀаккха хьенан хилла, маца дина, хьан хӀун дина, къонахаллий долуш долу хӀума, дин пайде. Иштта шайн бераш иштта кхио деза цара. ترغيبهم في محبة الله والجنة عند قيامهم بالأفعال والأقوال الطيبة. Иштта шайн бераша сутара Ӏамадо цара ялсамане яккха, жоьжахатан генах бовла, дика Ӏамалш ян, олуш долу дош диканиг хилийта деза олий, еш йолу Ӏамал диканиг хила еза бохуша, иштта и бераша дика чӀагӀор Ӏамадо цара. И бераша уьш хӀун ду хьуна аьлча, бераш уьш ду, бусалба пачхьалкх кхоллар бух бу иза. Пачхьалкх даиманна кегийчара кхуллуш ю, къанбеллачара кхуллуш яц, баккхийчара кхуллуш яц. Баккхийнаш уьш, муха боху аьлча, баккхийнаш уьш хьехар далале бен бац. Амма къахьоьгуш берш уьш даиман кегийнаш бу. Цундела эцу кегийчарна шаьш кегий боллушехь чудилла деза, дин дезар тӀехь, дин леладар тӀехь, дин дӀахӀоттар тӀехь, и дӀакхехьар тӀехь. Таханлерчу дийнахь галдаьлларг хӀун ду аьлча, нехан бусалбачу вай къоман а, и бераш кхио ма-дезара кхиа ца дар, бусалба динехь, Дала бохучу кепара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучу кепара. Къанделла зудабераш хуьлу дӀа къовладалаза. Къанделла божабераш хуьлу нийса ламаз дан а ца хууш. И шадерриге хӀун ду галдаьлларг, цара бусалба динехь кхиа ца дина. Ткъа уьш шайчара ца кхиийна, иштта кхидӀа а дӀадоьду. Амма маца веана а, ваьшта а веана, кхета веза, шена ца хаахь, хуучуьнга дӀаделла и бераш. Хуучуьнга Ӏамадайтина иштта хӀума дан деза. Амма ша дӀалуш, бер дӀалуш верг, иза нийса кхетам берг, нийса верг мила ву хьажа лахалех. تخويفهم بغضب الله والنار. Иштта и берашна йовзийта еза АллахӀан оьгӀазло, АллахӀан жоьжахати. Хаийта деза царна, хӀара мегаш дац хьуна, хӀара хьарам ду хьуна. Хаийта деза берашна шайн мостагӀа мила хила веза. Хаийта деза берашна, тӀаккха, шайн доттагӀа мила хила веза. Хаийта деза берашна керста нах уьш бусалба дин мостагӀий буй. Масала, Дала боху: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Шуна реза хир ма бац я жуьгтий, я жаӀар динехь берш хьо шайн дине тӀеверзалц. Цу кепара берашна хаийта деза, жуьгтий, жаӀар динехь берш мостагӀий буй, царна цӀаьллиг цӀа хьо везар воций. Царна цӀа хьо везар воций, хьо шайн дине валлалц, шайна тӀехь хӀотталц. Цу кепара хаийта деза дас-нанас шайн берашна, керста нах уьш бусалбанийн мостагӀий буй, цара даиман зе бен, зулам бен дийр доций шайна. Амма и ца хаийтаро ду и галдаьлларг таханлерчу дийнахь дерг а. Иштта цу кепара цу дас-нанас кхеро деза и шайн бераш АллахӀан оьгӀазлонах ларбалар тӀехь а, иштта АллахӀан жоьжахати Ӏеса хилча хилар тӀехь а. إذا بلغوا مرحلة الصحبة فليحرص على اختيار الرفيق الصالح لهم. Иштта уьш кхиъча, Ӏамо деза царна дикачу нахаца гергарло лело дезаш хилар а цара. Вочу нахах ларбала безаш хилар а уьш. إدخالهم إلى حلقات تحفيظ القرآن. Иштта Ӏамо беза уьш Къуръан Ӏамадар тӀехь а. И Къуръан уггар сийлахь долу жайна дуй хаийтар тӀехь а. Денийн егара долуш долу гӀалаташ. تفضيل أحد الأولاد على الآخر. Цхьа доьзалхо вукху доьзалхочул а дукха везаш гайтар. Масала, цхьанна цхьа сомло, вукхунна ши сомло. Иштта мегар дац, иза зулам хуьлу, тӀаккха царна юкъахь хьагӀ хуьлу. Ю уьш баккхий хуьлуш цара олу: «ДӀавала хьуна, суна чул дукха лора-кх вай дас, хьо соьл дукха везар». Цу кепара царна чу хьагӀ юьллу. ХӀоранна а цхьатерра дала деза иза. Цхьаъ хьаьстинехь важа а хьаста веза. Цхьанна еллехь вукхунна а яла еза, цхьанна эццехь вукхунна а эца еза. Цхьатерра лело безаш бу уьш, цхьаъ совнах а ца воккхуш, дикаллех. كثرة غياب الوالد عن المنزل. ЦӀера ваьлла дукха лела да-нана, цӀера даьлла дукха лела да-нана. Дас-нанас шаьш кхаба дезаш ду и бераш. ЦӀера ваьлла дукха лела мегар дац, ша цхьа болх беш лелар и ша ду, амма хьо цӀа ван аьтто балахь, хьайн бер кхиадан, хьайн бер Ӏамадан цӀа ван веза хьо. Цунна дӀахьеха а, селхана айхьа дӀахьехьарг цуьнга юха схьадийцийта а. Цунна Къуръан, кхидолу хӀума Ӏамо дезахь, цуьнга Ӏамадайта дезахь, цунна хьеха дезахь. ХӀунда аьлча и бер вай ма-аллара бусалба пачхьалкх дӀакхехьа езаш кхидӀа стаг ву иза, воккха ма-хиллара. Иштта денена кхин галдаьлларг хӀун ду аьлча, эцу доьзалхочунна сардамаш духку цара, масала, Дала хӀаллаквойла хьо, Дала иштта хуьлуьйтийла хьуна бохуша. Иштта эцу доьзалхой сий дойу цара. Масала, хьо боьрша йоцу хӀума, хьо стаг йоцу хӀума, хьо изи-визи бохуш. Иштта мегар дац. Цхьа доьзалхочун цуьнан цхьа сий дойуш, цуьнан сий тӀе кхийдаш, и сийсаз веш, ша да хиларх, я воккхаволу ваша хиларх, я деда хиларх, деваша хиларх, цхьа сийсаз деш бер иштта цуьнга вистхила мегар дац. Муххале а цуьнгара цхьаъ даьллехь муха ала деза? Хьо-м стаг вой, хьо-м боьрша стаг вой, хьоьгара хӀара хӀума дала мегар ма дац. Ткъа хьоьгара и даьлча, кхечеран хӀун бехк бу? Далийта мегар дац хьуна, аьлла, цхьа иштта и яхье воккхуш хьехар дан деза цунна. Хьо стаг вац, хьо боьрша вац, хьо хӀумма а яц, хьо яс хӀума ю бохуш, иштта дов дан ца деза беран. Муххале хьо-м къонах вой, хьо-м стаг вой, хьоьгара хӀара хӀума далар эхь ма ду, хьоьгара хӀара хӀума даьлча кхечеран хӀун бехк бу олуш, цхьа иштта хаза хьехар дан деза беран.